Ikhwani, musibotor októr mazé tuáñra honnúa hondilla, hédin dehá za, musibotor októr mazé maincóre buzí farer, musibotor októr loiyaré oinno októr loiyaré bicí forók. ولذلك Allah tabaraka wa taala ye formadde hondilla, ونادى نوح ابنه وكان في معزل, háliga. Ya subhanallah. وكان في معزل, háliga Nuh alaihissalamor fua. Fanir mazé háppar, edún fuañijja ókkol hoçé giyói? Tóile ó bái, aziya ze duk ammá ze asódde óile, añáttu thiañ beci, añáttu rot beci, añáttu bol beci, añáttu duan beci, añáttu fuañijja ókkol beci, añáttu dustó ókkol beci, saás dustó iín eddin gusto boni zaibói, gusto baade hañddi nola fañs ói zaibói, tuáidde nofaibí hítararé. وما أكثر الأصحاب حين تعدهم ولكنهم في النائبات قليل. Musibotor mazé, dukkór mazé, homi zagói, hoçé hoçé zagói. Tóile ó bái, ain ókkol, murobbi ókkol. ما أكثر الأصحاب حين تعدهم. Gonibar cómot beci beci bábi. Walakin musibotor mazé dahá no za. ولذلك يا معشر الكرام, Allah tabaraka wa taala re dóri táko. وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Ikhwani, onora yián héyal goró, Nuh aláihis salatu wassalamor kishti. وهي تجري بهم في موج كالجبال. Tajri mani duñrer, tesir mani sorer, soler. Tamshi mani aste aste zar, tajri mani tez duñrer. Tóile fitnar októt maincé to Allar ikká duñriyaré aá foré. Allah ibade honiki basai no farer. Kishti yián في موج كالجبال, goirol far fan, far fan. Aziya hodún fitna ókkol. Internetor ki fitna, Facebookor yáttu fitna, WhatsApp, moloi sábor yáttu fitna, Snapchat yáttu fitna. Ó bái, inor hoto dhila barnamaj laimmin, añí hodúnor nam udda no zai. Iín uggúa uggúa fitna. Hontú basitam, foranoré hontú basaitam, nofsoré hontú basai loitam, imanoré hontú basai loitam, keéngorí basiyaré añí Allaré razi gorí faitam, jonnot keéngorí faitam. نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، وليس الذئب يأكل لحم ذئب، ويأكل بعضنا بعضا عيانا. Hoddé añára zobanar bonnai gorír, añárar bútore aib, zobanar bútore no, bage bagore, bage bag no há, lekin añára monucco bóle ekzonore ekzone háiyore fúrai felai. Tóile ya ikhwani, onora héyal goró, en fitnar mazé duñrer. Tóile tuáñttu yó añáttu nizor nofsóre basai loibálla, fuaindóre basai loibálla, cesta heresol gorí za foribó. Duñra foribó, Allaré razi goríbálla cesta heres gorá foribó. وهي تجري بهم في موج كالجبال. Dekkó né fitna ókkol. Hé fitnar mazé háppar. Hén cómot bafe fuare hoódde hondilla, ó fut. Keén hoiyé dé ó báiyain ókkol? Nuh aláihis salame fuare keén hoiyé dé ó báiyain ókkol? Ya bunayya, ó futuinna. Fuare hono eén hoiyé né, ó kafejja. Hoitó buli hotágan hásá hoitó. Ó kafejja, ó munafikka. Ar hodin tákibi ítarar fúañti? Ikká ekkána asé na? Hotágan no manos, tuáñrar hotá ikká no gutó. Bála hotá hodin no mano. Dúka de de inore eto biccác zo. Eén hone hoiyé né? Hétolla ó bái, eén añára beggún zimmadar. Fuain suain onorá beggún onottú asé. Fuaye golot gorédde woktór mazé tuñí kessú rosíre norom gorí diyó. Zabana uba nái, 5 thíka suar loiyaré uzu gorédde zabana híba nái. 5 thíka suar dile, 5 thiañ to guñça 5 thiañ diyó de na, tuáñre 1 thiañ 1 thiañ fírai dibou fuaye. Kiyólla? 5 thiañ yián báñki gorí diyé dé. Walidalik, 5 thiañ diyaré uzu gorón zabana híba nái. Añárar zabanat fua uggúare góttu neela di félailé, dorzar iyót haní haní bói táito. Toóu maye bafe dorza kúli noder, hoóde sóbok ók ekkána. Saáide zabanar mazé fua neela di saásai. Bafottú neeliyaré guñça macthiye fara fara tua foribó, añár fuaore honikka deikkó né. Kiyólla? Añáttu furedde, añí baf de hétolla. Fuaye hoódde añáre góttu neela diyódde monot asé né? Ma salama, sitti salama. Tuñí loi añár honó elaka nái. Kiyólla? Góttu neela di faijjódde hétolla. Ikhwani, min al qisas al mu'sifa. Mokka Córifor mazé añárar fuain. Ajaib. Uggúa fuain doos uggúa banaiyé. Hondilla doos ibá? Báifut, cúddor no háli, beha báifut. Ekzon sasa, arzon báifut. Endilla báifut hodún boni giyé de, ajib báifut. Tóile ítara soler aiyér, zargói bout bosór. Bafottú corom lager, maincé hoódde hétolla. Wallahi, añí ikhwani, onoráre wakeya kissá hoiddé añí. Banaiyóre no, bicí furan háilla kissá háli. Tóile bafe hoódde fuare eddin, ó fut, folanar loiyaré nosolis, kiyólla? Hoódde maincé añáre bicí hoór, tor fuattú bou asé en hoór. Ó fut, ítar loi nosolis, bou lagilé añí toré bou diyum, tuáñkkána folana ítare eri de féla. Ar zodi eri di no faródde óile tui añár gór no golis. Fua hoçé giyói? Ek bosór no deké bafe. Sana kamila. Fuare bafe no deké. Ar ek bosór óiye, baf hoçé fua hoçé hísab nái. Ar ek bosór óiye, jowal no accíl de zamanat. Yián bicí deri ór. 3 sanawat. Baf hoçé, fua hoçé hísab nái. E 3 bosór baade hé fua íbare farailla fuain hodúne ekkán dure, ítarar farattú bicí duror farar mazé dekké. Bail tail diyaré garir mazé búa garai. Búa garai. Ítarar góror mazé telifón gorí hotá hoói diyé, telifón tákil góror ibá tákil telifón, jowal no accíl de. Tuáñr fuare añára bán Shahrukh Khánottú loiyaré telifón maijjé dé, tuáñr fua lot faiyí añára, tuáñr fuare loi aiyír, tuáñra toiyar óiyaré táko. Tuáñr fuare añára dóijji. Farar fuaintú fet furedde, bafe fottí din fara fara fakká dua, mor fuare hone ki no dekó né, mor fuare hone ki no dekó né. Héçe hoto zone mocuwara diyé jonaza forai félaibolla, ói de fare tuáñr fua mori giyói. Toóu bafe hoódde, mor dile hoódde, mor fua ziyada. E 3 bosór baade fua híbare dóri faijjé ar fuainde garir mazé, mazé búa garai. Mazé buzódde no ni. Dorzar mazé hañsat ezzon, hañsat ezzon, mazóttu ítare búa garai. Idila idar wala udar. Tóile neeli no farar. Farar mazé liyainni. Górot dake zette niki aiccé. Wallahi ya ikhwani, maye burha finibálla fora giyói de. Burha sára góror hór loi ere górottu baire giyói. E fualla. Ó fu, 3 bosór dóri hone bon gorí rakkíl de né? Hoçé zaili de? Ki óil de? Ó fu, tui ki faiyós de añárattú? Fuaye bafore foóila cúrut hoódde, ó bazi, tuáñttú Allah fet fuijjíl né? Bafe hoódde, ó fut, añár dil zoli giyói. Ín ki sual gorós? Ó bazi, añáttu héndilla forito diya, nomaz de hoiyé de, ítar loi de nomaz itam boliyaré. Ya Allah. Eén ken bái fut ibá? Mottú endilla forito de. Tóile dil furile tor yián furak. Toóu morgán no furak. Ya Allah, ken zobana guzori giyói. Zodi ehón añára WhatsApp, moloi sáb, hoto sáb, farailla sáb, beggún sáb, ín neille de óile, jawwalator mazé ehón beggún mubacir, maincé mazraa saida banar, hoto kéti gorér, héçe goru zogarar, héçe kurbani der, héçe gór baner, héçe bazar ól kúler, héçe hoto besa kina ól ói zargói, héçe ezzonottú ezzone mari dóri hái felar, héçe mosíd feli fuçai di felar, héçe gór feli fuçai di felar. Hoto kélon iín loi.